Joppe. Joppe en taxandi fana. Sora fana. Na wutu aya fana kati sora 11 ŋa yi 26. Hadama kati tera. Duna tege. Sora fana. Na wutu aya fana ŋa kati sora fillande ŋa yi sikkande. Alla gere duna taga moxo be. Joŋarun ŋa, Alla ri kan xoten do ɲiɲan xoten taga. Kende ɲi, ɲiɲe muntun xulu ɲani. Bitanbinne ŋa xofini ji juppen ŋa. Alla fanken ŋa yonkene jin kamma. Alla dali kunŋa. Xure nan bange. Xureyen bange ke moxo yi. Alla seeda xo ti xureyen cirenni. A da xureyen pata bakka biten ŋa. Alla da xureyen xiri kiye, na biten xiri wuro. Wuroro, yille kere. Ke ɲa kota fanan ŋa. Alla dali xadi. Bara duro nan bange jini naxa. Jini nan pete baka me xa. Alla de bippe yamba. Na ji kamuranken do ji wureranken pata baka me. Ke ɲa ke moxo yi. Alla de bippe ke xiri kamu. Wuroro, yille kere. Ke ɲa bete fillandin ŋa. Saga Alla dali. Jini be ga kamu ke wure. I nan kefi me dingira bane. Noxu kawante nan bange. Ke ɲa ke moxo yi. Alla da noxu kawante ke xiri ɲiɲe. Na ji kofumante ke xiri geji. Alla seeda xo ti ken cirenni. Ken palle Alla dali. Ɲiɲe nan xo fari ti funti fo xallun ŋa. Sokke suni soxodin bangandi. Yitte none suni remmen bangandi. Ni soxodin bangandi ɲiɲen kamma. Ke ɲa ke moxo yi. Ɲiɲen do funti fo xallun bangandi. Sokken none sudi soxodi. Yitten none sudi remmen di soxodi. Alla seeda xo ti ken cirenni. Wuroro, yille kere, ke ɲa bete sikkandin ŋa. Saga Alla dali. Xurewu nan bange kamun ŋa. Kudo kiyen do wuro nan pete baka me. I na ɲa tagumancu yi, sallun do koton do sinon da. I na ɲa xurewu yi kamun ŋa, kudo na ɲiɲen xurandi. Ke ɲa ke moxo yi. Alla da xure xoro fili deberi. Fo xore xore na kiti kiyen kamma. Fo xorine na kiti wuron kamma. A da sanun xa deberi ni wara kamun ŋa. Kudi na ɲiɲen xurandi. I na kiti kiyen do wuron kamma. I na xureyen do biten pata baka me. Alla seeda xo ti ken cirenni. Wuroro, yille kere. Ke ɲa bete naxatandin ŋa. Saga Alla dali. Fo yonkinto nan guji jinin ŋa. Yelinŋun xa nan kanpi do kamun ŋa. Alla da jiri fo xoren cu taga. Na jiri fon kutten cu taga. Bane sudi none. Na yelinŋun xa taga. Bane sudi none. Alla seeda xo ti ken cirenni. Alla da berke ri nanti. Xasare. Xa nan gabo. Xa na jinin paga. Yelinŋun xa nan gabo ɲiɲen kamma. Wuroro, yille kere. Ke ɲa bete karagandin ŋa. Saga Alla dali. Ɲiɲen na fo yonkinton cara. Bane sudi none. Kadu foni. Gundu foni. A do ɲiɲe foni. Bane sudi none. Ke ɲa ke moxo yi. Alla da gundu foni do kadu foni taga. A do ɲiɲe foni. Bane sudi none. Alla seeda xo ti ken cirenni. Saga Alla dali. Sere nan tego yimme sawurando xawaranŋa. A na ji ɲoxon mara, na kammu ɲelinŋu mara, na dabani mara, na ɲiɲen kamma su mara. A do fofo geni ɲiɲen foyi. Alla da seren tegi yimme sawura ɲayi. Alla yimme sawura ɲani, a ga da taga. A da taga yigo do yaxare. A di berekindi nanti, xa sare, xa na ngebo na ɲiɲen kamma faga, na ɲiɲen mara, xa na ji ɲoxon do kammu ɲelinŋu mara, a do ɲiɲen foncu. Alla dali da, ɲiɲen kara su soke di soxodin kini soronŋa, na yitere mana su di soxodin kiniya, i ni ɲa biradoyi. Sokkin xayen na ɲa biradoyi ɲiɲen daban cuda, a do kammu ɲelinŋun cu, a do ɲiɲen fosu, yonkingaye. Ken ɲa ken moxoyi. Alla sedaxu ti golle deberinten cu siro moxo siri. Wuroro, yille kere. Ken ɲa bete tumundin. Joppe sora fillandi. Kammun do ɲiɲen di nuxun fonin cu tagande ɲeme ke moxoyi. Bite ɲerundinde ɲi Alla di gollun timmandi. Alla da tagande ŋara ken kotayi. Alla da bereke ro bite ɲerundi keyi. Na ɲa kota senneyi. Bawa a da ɲa tagande wure kotayi duda. Hada mere mentege. Sora fillandi. Na wutu ayi naxatandi ŋa kat sora naxatandi ŋa yi 26. Alla gari yugu fanan do yaxarin fanan taga moxo be. Kammun do ɲiɲe nuxuru fonin xibaren payi. I deberi waxati. Bire be tunka dumante Alla gari kammun do ɲiɲen taga. Yitte su me ɲi ɲiɲe ke kamma. Soke xa ma funti. Bawo tunka dumante Alla ma kammeri ti ɲiɲen kamma. Sere xa me ɲi duyi na ɲiɲe ke soxo. Xa ji funti gilli ɲiɲen ŋa, na ɲiɲe ke su xumari. Tunka dumante Alla da seren taga ti doren ŋa. Na yonkin pute ro na nuxun boton ŋa. Seren xosi ɲa tege fo birante. Ken palle, tunka dumante Alla da naxoro Adeni kimba kanŋa. A ga da sere ke be taga, a da wara noxon ŋa. Tunka dumante Alla da yitti noni gebe funtindi ɲiɲen kamma. I worti yaxon paranporonni, i re mullinŋunni. A da bere ɲitte, a do fo siren do fo buren tuwaxu ɲitten puntindi naxo ke naxanen ŋa. Fange yogo giri Adeni jamanen ŋa na naxo ke xumari. A dangi falle non ŋa, a taxandi kittu naxati. Kitti fanan toxon ni Pisoni. A ga Hawila jamanen cu gorin katta. Kanŋe ngano. Ɲiɲe ke kanŋe ni kan hore ɲayi. Amber timilingen xa wono. A do lulu ndambe yogo. I ga xilli onkisi. Kitti fillandin toxon ni Gihoni. A xa da Kusi jamanen gorin katu. Kitti sikkandin toxon ni Hidekel. A wurunu do Asura kimba kanŋa. Kitti naxatandin ni Furata. Tunka dumante Alla da sere ke wara Adeni naxon ŋa. Kuda na soxo na golli. Tunka dumante Alla da ɲameriyen kine i nanti, naxo ke i tire mencu i ga tancogo ŋa. Ma ganta fo siren do fo buren tuwaxu ɲitte. Maxa keti ke ŋa. An ga na ke ɲi ga kota su, an kalla. Tunka dumante Alla ti duda. Seren nan toxi bane i sire fe. Ŋa demandana tagana da. Ken ga ɲana kata lemma ŋa. Tunka dumante Alla gari ɲiɲen dabanin taga bakka doren ŋa. A do kammu ɲelinŋu. A di suriti kati sere ke yi. Kudo na tu, a gi toxorana moxo be. Sere ke ga na toxo be soxu tege fo be xa, ken na toxo xirini ti ken toxoyi. Sere ke da toxon coxu kadu fonin cuyi. A do kammu ɲelinŋun cu. Do gundu fonin cu. Xa ma kata lemma kita. Ke be ga xoya yimme moxo. Tunka dumante Alla da xenxo xote wara sere ke yi na xenxendi. Ken bire, a da saxaban xoti baane wutu, na batten bexi. Tunka dumante Alla ga da saxaban xote ke be wutu, a da taga yaxare yi, na ri ti kati sere ke yi. Sere ke de du toxo, ke ta kenke, ke xote begin xote ɲa yi, ke fatantiye begin fatantiye ɲa yi. Aw toxorene yaxare, bawa tege bakka yigo ɲa yi. Ke ɲa sabuda, yigo nga fetene bakki ma di fabay, nan ke fi yaqqen ŋa, na ɲa baane. I filli su durun binnu ɲa ɲi ken bire. Yigo ndi yaqqe. I me ɲi ken tu saxamo fi. Joppe sora sikkandi. Yigondo yaxare ŋallankute. Sama xeɲaɲi ɲen kamma daba taganten cundene liŋonten ŋa. A ti yaxare ke da: Tonŋu ɲa ni, xoya Alla ti ya, xa maxa naxo ke i tireme su yi ga? Yaxaren ti sama xenda: Ayi. O naxo ɲi tiremen cu yi gana. Ma ganta yitte ke be ga naxo naxanen ŋa. Alla to maxa ke lemme ɲi ga. O maxa ketey. Ken pallo o kal. Sama xe ke ti yaxaren da: Ken pe, xa nte kalla. Alla ne tuwa nanti, xa nda yitte ke remme ɲi ga kota su, xa yaxo ŋa ŋuɲini. Xa wo ɲaana xoyi Alla moxo. Xa yi menu fo siren do fo buren bakka me. Bire be yaxare ke ga da wori nanti yittiremme ke faranperen ni, a wori ti yaxen ciren ni, a wi yigen turo ni fayindanan ŋa, a siren xa ni ti haqqile ŋuɲiyen ŋa, a da yittiremme ke yogo fata na yiga. Na yogo kini kina yi do duyi. A xa di yiga. Ken batte su yi, i yaxon xosi ŋuɲi. I de tu nanti duru ɲani. I de turu deru muri me kunŋa. Na kuɲa duda i ra ŋuyi. Alla butiye yigondo yaxaren do sama xenŋure. Lella mulanen biren ŋa, yigondi yaxende tunka dumante Alla ri xanne mugu naxon noxon ŋa. I muxeyi naxo ke yittun noxon ŋa. Tunka dumante Alla di yigo ke gangu nanti: An ni mine? A ti: N da li xanne ɲa mugu naxon ŋa. N kenu. Bawin duro ɲani. Ke ɲani ngemu. Tunka dumante Alla ta da: Konde tuyinda ŋa tan duro ɲani. Nke ga dan kaba yitte ke be remme ɲige ŋa. An ni ke ɲa yi gaba? Yigon ti: An ga da yaxare ke be kefi ŋa, ke ɲa ndi yitte ke remmen kini ŋa. N xa di yiga. Tunka dumante Alla ti yaxare ke da: An di ke ɲa na soxu manne kamma? Yaxaren ti: Sama xeɲandi marsa. N xa di yiga. Ken palle tunka dumante Alla dale sama xe ke da: Na sexanda ke golle kamma, n da langa kadu foni ndo gundu foni ncunaxa. An toxo xil nan gomme ɲa kamma. An dori jura ɲa yiga na ŋuyi nda mancuyi. Nge xonna on sebetindi nan do yaxaren naxa. Na sebetinda n bonconŋu nda bonconŋu naxa. I du banan be wori na ɲin kollan tapi. An xa wori na tanjun xon copi. Tunka dumante Alla dali yaxaren da: Ŋa nuxuntaxun xotondi nan kamma. Nan jalan xa ɲa toxe an kamma. Gantanga mere muru nan kina kamma. Xa ke ɲa mere nan kamma. Tunka dumante Alla dali yigon da: Faya n ga da ɲaxe ɲa terinka. Nke ga dan kaba yitte be remme ɲige ŋa, an ga da ke ɲiga. Ken kunŋa, n de ɲi ɲe langan cabuda. Tampi xoten palle, an tambira don kitene an ŋuyi nda mancuyi. Sasen xabila gebe a lini funti ɲiɲen ŋa. An xa birene ɲiɲe ke funti foni ɲa yi. An na logoman kittan putte ɲa yi bakka ɲiɲen ŋa man kalle. An ga sagane kati ɲiɲe ke yi. An ga baga be. An ni dore ɲa yi. An cagane kati ken dore ay. Hawa do hadama xate baka naxo ŋa. Hadama di yaqen toxora Hawa. A wure ni birante. Bawa ke ɲa ni hadamarenmen cumayi. Tunka dumante Alla da fata ɲiramun deberi hadama di yaqe ke da. I na petu fete tiya. Ken palle tunka dumante Alla ti. Hadamarenmen page ɲa xo ku moxo. Aw fo siren do fo buren bakka me. Sasa, a na maxa ti wi kitten putun do bire ɲi tenxa batte. Nanti ware men patana na yiga. Mina bire dumanten kita. Ken kamma, tunka dumante Alla da xata bakka Adene naxon noxon ŋa. Kuda na ɲiɲen golli. A ga tege bakka ken be. Bire be Alla ga da hadama xata bakka Adene naxon ŋa. A da xaribuni wara killen ŋa kin bakka. I do yimbin kafa. Aw tirin bene do karan cuyi. Kudo na bire ɲi teke tanga. Joppe n cora naxatandi. Habila do Habila xisa. Hadama di yaqe Hawa wuyi. A da noxon ŋutu nan care ti Habila yi. A ti, n dire ɲi go kita ti tunka dumante ɲi de ŋa. Ken palle, a sare ta yaxi do ŋa. Habila. Habila ɲa nagana yi. Habila ke ɲa soxana yi. Waxati falle, Habila di soxo foni ɲogo ɲa sadaxa yi tunka dumanten da. Habila xa di tamiso lenpono ɲa sadaxa yi. Ni tiyen po keten kini tunka dumanten ŋa. Tunka dumanten da Habila sadaxa laga. Xa ma Habila xalle laga. Ken digi Habila yi na dinan pinandi. Tunka dumanten da li Habila da. An butu manne yi nan dinan pinandi. An ga na fo sire ɲa, an ga wurgini. An ga ma fo sire ɲa xa, fo bure ɲa n da xa na laxen ŋa de. Nan jarabi. Xa ke ɲa n xawa nini. Ken palle Habila ti waxi Habila da. O n daga teni ŋa. Bire be ge kiɲe teni ŋa. Habila xeni waxi ŋa na kari. Tunka dumanten da li Habila da ku ŋa. An ga xe Habila ni minne. A ti, n ke an daganin ba. N ta noxuntu. Tunka dumanten da la da. An da manne deberi kundu. An ga xin paren coxo xannen kiɲi ŋa gilli ɲiɲen ŋa. Ti tambon nan tuge. Sasa, an ga da ŋaxin keri tankitten ŋa. Ɲiɲen da feren cubu. Allange, ɲiɲen taxa dunŋe nan da. Bire su, an ga na soxo, an taxa dunŋe ni soxo fonin kinnan ŋa. An ga ɲaana sebeti mbeli, a do langa langante ɲiɲen kamma. Habila ti tunka dumanten da. Ɲangan xate ke xotin kamma moxo buru. An pageren xata bakka ɲiɲe siren ŋa lenki. Ŋirini muxan ŋa. Na ɲa sebeti mbeli, a do langa langante ɲiɲen kamma. Sere be ndi ŋori. A ni n kerni ya de. Tunka dumanten da la da. N de famu. Sere be nda Habila keri, a tambon ŋa tugena kama ŋa taɲeru. Ken moxo yi, tunka dumanten da tagumancero Habila yi, ku do sere be nda wori, a na maxa keri. Habila lato tunka dumanten ŋa. A daga taxu Nodi jamanen ŋa. Adeni kimbaka. Habila bonconŋu. Fi falle, Habila di yaqen ŋuyi. A da noxon ŋutu nan care ti Hanoxi. Habila da debe taxundi, na toxorire ɲigo Hanoxi. Hanoxi di Yiradi sara. Yiradi xa da Mehuyayel sara. Mehuyayel da Metusayel sara. Metusayel da Lemexi sara. Lemexi da yaxaru fili yexe. Fanan toxon ni Ada. Fillandin toxon ni Cila. Ada sare ti Yabali. Ke ɲa ni naga nanon ceri fanan ŋa. Tilisi gumun do daba marano. A xoxonen toxon ni Yubal. Ken ga ni gamber timanon do fulu timanon ceri fanan ŋa. Cilla xa sare ti Tubal Xabilay. Ke ɲa tegeyi. A wo jaxa wallen do mexen gollini. Tubal Xabila waxi yaxaren toxon ni Nama. Kota i Lemexi ti yaxu ku fili da. Ada, an do Cilla, xa di n terinka moxo siri. N yaxu, xa da xa toron cigindi di n cefe koninton ŋa. N ke ni yigo ya kerini n yogiyen batte. Na fo nan xaye keri n gurunga siyen batte. Xabila tanbon ŋa tugene 70. Xa Lemexi tanbon tugene 77 ya. Hadamarenme Seti da kisimere Enusi. Hadama di yaxe ke wuyi xadi. A sare tere ɲigoyi. Na toxora Seti. A wure geni kuye. A ti, Alla da funti fo tana kini ŋa Habila batten ŋa. Habila geri kari. Seti xa da reɲigo kita, na toxora Enusi. Ken ga xa ti ɲaani, soron ga joppe Alla xili ti toxo, tunka dumante. Joppeyen cora karagandi. Hadama bonconŋu. Na wutu sora karagandi ŋa yi fana, kati sora tumundi ŋa yi segunde. Nangiri Hadama yi, kati Nuha remu. Hadama kadun kon tarixun payi. Bire be Alla ga da hadamarenmun taga, a di ɲa, ku di ni ke yimme xawaraxu. A di taga yigo do yaxare. Na berke ri tege kota. Ni toxora hadamarenmu. Hadama wuyinga 130 sine, a di mere me sara. I ga giya baane. A da toxora Seti. Ken palle, Hadama di komo segi sine bire. A da remu tana sara. A fati na wuyin toxo komo 130 sine. Bire be Seti wuyinga 100 do sino 5, a da Enosi sara. Ken palle, a da komo segi do sino ɲeri bire. A da remun tana sara. A fati na wuyin toxo komo 1000 do sino 12. Bire be Enosi wuyinga 1000 sine, a da Xenani sara. Ken palle, a da komo segi do sino 15 bire. Na remu tana sara. A fati na wuyin toxo komo 1000 do sino 5. Bire be Xenani wuyinga 70 sine, a da Mahalel sara. Ken palle, a da komo segi do 40 sine bire. A da remun tana sara. A fati na wuyin toxo komo 1000 do sino 10. Bire be Mahaleli wuyinga 60 do sino 5, a da Yeredi sara. Ken palle, Mahaleli nda komo segi do 30 sine bire. A da remun tana sara. A fati na wuyin toxo komo segi do 1000 do sino 5. Bire be Yeredi wuyinga 160 do sino 2, a da Hanoxi sara. Ken palle, a da komo segi sine bire. Na remun tana sara. Ken pati na wuyin toxo komo 1062 do sino 2. Bire be Hanoxi wuyinga 60 do sino 5, a da Metusala sara. Hanoxi di du kini Alla yi komo 3 sine. Na remun tana sara. A da komo 360 do sino 5 ɲa. Na legeri ɲaana do Alla batte. Na ɲaxarancanku. Bawo Alla da wurgi katti du yi. Bire be Metusala wuyinga 180 sino ɲeri, a da Lemexi sara. Ken palle, a da komo ɲeri do 82 bire. A da remun tana sara. Ken pati na wuyin toxo komo kebi do tandume do sino kebi. Bire be Lemexi wuyinga 182, a da reɲigo kita. A da toxora Nuha. A wure geni Nenendana. Nanti, Nenendana, a ya lino neno gollunŋa. A do tampi xotonŋa baka ɲiɲan xote langante ke i tunka dumante maxa. Ken palle, Lemexi da komo 75 bire. Na remu tana sara. A fati na wuyin toxo komo ɲeri do 77. Nuha wuyinga komo 50 sine, a da reɲugu sikki sara. Sami, Hami, a do Yafes. Joppe n cora tumundi. Alla nimisiye hadamarenmun taganden ŋa. Bire be hadamarenmun ga xanu gaboyen ŋa ɲiɲen kamma, na reɲaxarun cara, kammun taxanon jarabi reɲaxaru kuyi. I wi kutu ni yexi. Ken bire tunka dumante ndali. Lantaxa hadamarenmun muɲini. I ga birene ti ɲonkin ŋa. Bawi ntin killen kamma. Ni wuyin xenpendini 120 sine. Ken ŋa xati kunŋa, sardinka gillu ɲa ɲi ɲiɲen kamma. Bire be xa kammun taxanon do hadamarenmun leɲaxarun ga sage ke fini. I da remun cara. Ku ɲa ɲa ken bire yugu saga toxo bogunton ŋa. Tunka dumanten de wori nanti hadamarenmun po buren gabo ɲiɲen kamma. I sondomun bono. Kota su, i simme ni fo buren duro ɲa yi. A nimisi ga da hadamarenmen taga ɲiɲen kamma. A sondomen cuno. A dali kunŋa, ŋa hadamarenmen buru xana bakka ɲiɲen kamma. Ke fini dabando ɲiɲe du fo, a do kammu ɲelunŋu. Bawi nimisi taganden ŋa. Xa Nuha de tunka dumanten neman kita. Nuha tarixu. Na wutu joppe sora tumunden ŋa yi kobundi. Kati sora kobunden ŋa yi 21. Nuha di remu. Nuha di kadun kon tarixun pay. Nuha ni sere tolongonte ay. Sere timmante. A waxatin coron naxa. A do Alla wo dome. A da reɲugu sikki sara. Sami, Hami, a do Yafes. Ken ŋa xati, Alla de wori ti hadamarenmen bono. Sondon buraxun gabo ɲiɲen kamma. Alla de jate laga nanti duna bono. Hadamarenme su ntaxa killi sire kamma. Ken bire Alla dali Nuha da. N panka kamma na tege fo ke su buruxa. Na sababu ɲa hadamarenmen ŋa. Sondon buraxun ŋa ɲiɲen banŋo ba suyi. Ŋi helekini. Na ɲiɲen xa heleki. Xa n ke na sollin pura xore deberi. Na noxo ɲa konpollemun ŋa. Na noxon da sellan betexe ti godoron ŋa. A deberi moxon payi. An na gilloye ɲa komo sikki sogone. Na noxo ɲa 50 sogone. Na taxunte ɲa 30 sogone. Na xureyen toxo bippen do furen kanben naxa. Sogone haqe. Na fure ke noxo ɲa 53. Konpo wure dunke, a do naxa dunken do kamu dunke. Na fo laxen bagandi karan ŋa. Ken bire, n ke Alla, ŋa tufana ŋame litini ɲiɲen kamma. Na tege fo yonkinten cu heleki kammun ŋure. Fofo ga ɲiɲen kamma, ŋa helekini. Xa ŋi laydun tappindan ken naxa. Nuha, an ken dan kadun ko, alle munda ɲaxe, dan kallo yaxaru, xawrono fure ke noxon ŋa. An na fillo fillo, yigo do yaxare wutu daba yonkinte su i do du i furen ŋa. Kun na toxo birene. Yelingen do daba, a do ɲiɲe fo nonen cu. Fillo fillo worini katta ŋa nan bire danŋa. An na fo wutu bira do none su yi. Na silifanda ŋutan duda. A do ku beni ga kefina ŋa fure ke noxo. Nuha da Alla ɲameriyen cu deberi moxo ŋa. Joppeyen cora ɲerunde. Tufana ŋamen joppeye. Ken palle, tunka dumanten dali Nuha da. An ken dan koren cu. Xaro furen ŋa. Bawo an bane an kili tolongonten kamma ke sere su noxo. An na daba yigu ɲeri, a do daba yaxaru ɲeri wutu daba halale su yi. An na yigu bane do yaxaren bane wutu daba haramunte su yi. Na yigu ɲeri do yaxaru ɲeri wutu yelingen nonen cu yi. Kudi soxodin nan canki do ɲiɲen damman cu yi. Bawo bito ɲeri lenki falle, ŋa kamme litini 40 bito. Kiyen do wuro. Ngere fofo taga ɲiɲen kamma, ŋa su burxana. Nuha da tunka dumante ɲameren cu ɲa ti moxo ŋa. Tufana ŋamen ga rini bire be, ken da ɲi Nuha wuyinŋe komo 6 sine. A ro furen ŋa. A di ren ɲugundi yaxe. A di kallu yaxaru. Kudi nan kisi tufana ŋamen ŋa. Daba halalen do daba haramunte. Yelinŋun do ɲiɲeri foni. I suri katti Nuha yi. Yigo do yaxare. Mina ro furen ŋa. Xo Alla gari ko Nuha da moxo be. Bito ɲeri dangi falle. Tufana ŋamen joppe ɲiɲen kamma. Nuha kama tumundin cinen xasu fanan bita 17 kota. Kammun do ɲiɲen ji manga sinin cura xunŋuɲi. Kammen xanu riyen ŋa. 40 bito, a wo texene kiyen do wuro. Ken kota bane yi, Nuha ro furen ŋa. A di yaxen di ren ɲugu. Sami do Hami a do Yafes. Da kallu yaxarun ciki. I kundo gundu foni, kadu foni, ɲiɲeri foni, yelingen nonen cu, kefini kampa gumen cu yi. Tege fo yonkinten none suri kefini Nuha yi furen ŋa. Ke tege fo suri fillo fillo, yigo do yaxare, xoyi Alla gari ɲameriyen kini moxo be. Ken palle tunka dumanten do fure laxen texe Nuha yi. Tufana ŋamen toxorono ɲiɲen kamma. 40 bito. Jinge bo ɲiɲen kamma, maga furen tenbana bakka ɲiɲen ŋa. Ŋamen xoro, nan kese fo. Furen toxo lingiri langar na jin kamma. Ŋamen kese fo na ɲiɲen kamma gidi gillun cu toni. A wurugi gidin tombo ku kamma ti sogone 15. Ferganke su ga ɲi dillene ɲiɲen kamma. A kara. Yelinŋu, kadu foni, gundu foni, a do ɲiɲeri foni ndo hadameremu, a su kara. Fofo ga ɲi negunu ɲiɲen kamma, a kara. Ken moxo ni, tunka dumanten gere tege fo yonkinten cu buruxa bakka ɲiɲen kamma. Hadameremu, dabani, ɲiɲeri foni, a do kammu ɲelinŋu, i su buruxe, nan toxo Nuha do kubeni ga ɲi da batte furen ŋa. Jinkase foyende 150 kota a ɲa ɲiɲen kamma. Joppeyen cora segunde. Tufana ŋamen legeru. Alla simme Nuha yi, a da do gundu foni do kadu foni beni su ga dome furen ŋa. Alla da fanken kara ɲiɲen kamma. Jin joppeyen xa. Kamun jillanŋun do ɲiɲen jillanŋun laxun texe. Kammen kuti. Jin toxo kawana bakka ɲiɲen ŋa fonne fonne. 150 bito dangi falle. Jini loxo. Xasu ɲerundi bita 17 kota. Furen cigi Ararati gidin tombon kamma. Jin toxoro xono ma xasu tumundi. Ken xaso bita fana, gidinton be njoppe bangene. 40 bito dangi falle, Nuha di furen polon bote ŋuɲi. A da xaxen ŋara baka sellanŋa. Xaxen kanpi dagana. Nan cage rini karama. Na daganan cage i dantanto ɲa. Ma jinga firene baka ɲiɲen kamma. Ken palle, Nuha di bore ŋara dagana ɲiɲen kamma fayi. Sellaga kawa. Xa boren tani ma sebetira kita. Bawo jinga saxa ɲiɲen da mancu kamma. A sage rini. Nuha di kitten bereyi. Na rondi furen. Bito ɲeri dangi falle, a di bore ke wara dagana sellan du xura xadi. Lellen bire, a sage rini. Jey tunan dere ŋa somonŋa. A xay xaye. Nuha di tu nanti ji loxo ɲiɲen kamma. Bito ɲeri tana dangi falle, a di bore ke wara dagana du xurandi xadi. Kenta, bore maxa sage rini. Nuha wuyin kama tumundin da sina bana ndin xasu fanan kota fana. Jinka o bakka ɲiɲenŋa. Nuha di furen bippe ŋutu bakke. Na sellan payi. A ti, ee, ɲiɲen kawa. Xasu fillandin 20 do ɲerun kota, ɲiɲen kawa pew pew. Alla ti Nuha da, an da ɲaxen da leɲugundan kallu yaxaru, xa bogu furenŋa. Xoyonkinto be xa ga no, i su bagandi. Yelinŋu, dabani, do ɲiɲeri foni, i nan bogu, nan care, nan jidi, nan gebo ɲiɲen kamma. Nuha di yaxen di remundi kallu yaxarun bogu. Foyonkinte ke su bogu. Ɲiɲeri foni, yelinŋu, tege fo su ga dillene ɲiɲen kamma. I su bogu xabila xabila. Nuha di sedexindi noxu taga tunka dumanten da. A da foraga daba halale ke su yi. Na foraga yellin halale ke su yi. Ni ɲa sadaxa binteyi sedexindi noxu. Timilingen cege baka sadaxa ke yi nan kiɲe tunka dumanten ŋa. A ti duda. Tonŋu ɲa ni hadamarenmen condo men buren ni gella tugunde. Hintaxa ɲiɲen langana da abada. Ntaxa fo yonkinten cuxa helekini keta. Fo ingeri ɲa moxo be. Na ɲiɲen kamma toxo ke moxo yi. Tippe, feteye, mulle, jebere, kine, xaxo, kiye, do wuro, kunte yille na bada. Joppeyen cora kobunde. Layidu ŋutiye Nuha da. Alla da berekero Nuha di reɲugu kuyi. Nanti da. Xa sare. Xa nan gabo. Na ɲiɲen kamma faga. Ɲiɲen dabanin cu nan xaye xada. Nan kena xayi. Kammu ɲeliŋun do daba su ga dillene ɲiɲen kamma. Do ji ɲoxon cu. I wara xada. Fo yonkinten cu. Nde kina xayi biradoyi. Xoy funti foni moxo. Ndi su wara xada. Waxati su, xa ga na ɲi tiye ɲigana, a na ɲi yonkinge begey. Ken ga ni ferenŋa. Xa biren jonginte na xa fere ɲa yi. Ken cabuda, ŋa xa feren tambontu gana. Ŋa tambontu gana daban do hadamarenme cuyi. Sere be nda sere feren joxi, a tambonŋe tuge na meyi. Sere be nda hadamarenme feren joxi, hadamarenme a nan xa feren joxo. Bawo hadamarenmen tege Alla sewra ɲa yi. Xa kunbeni geni, xa nan care, xa nan gebo nan canki ɲiɲen kamma. Ken bire Alla dali Nuha di reɲugu kuda. Nke Alla, ŋi layidun cebetindini nda xa naxa. Nda xa bonconŋu beni ga rini xa falle. A do tige fo yonkinte su ga da batte. Yeliŋu, kaduganko, gunduganko, do fofo ga bogu da xa batten ŋa fure ke noxo. A do ɲiɲen kamma fo yonkinten cu. Ŋin xannun kinna xayi. Ntaxa tege fo yonkinten cu buru xana ti tufana ŋamen ŋa keta. Tufanan taxarini na ɲiɲe halaki. Layidu ke tagumancen payi. Nga kebe sebetindini nda xanaxa. Do foyonkinte suga da xa batte. Da xa bonconŋu beni garini falle. Ndin jagu bundanŋen lo tebullen noxonŋa. Mana ɲa layidu ke tagumancenŋa. Ndo ɲiɲen naxa. Bire bi ngana tebullun kafu me ɲiɲen kama. Bundanŋe ke ga bange tebullenŋa. Kengi ŋa simmeni nda xa layidunŋa. Ke fini foyonkinten cuyi. Fergankon cu. Jintaxa ɲana tufani na tege fonin cu burxa. Bundanŋe ke gana bange tebullenŋa. Ŋa fayini. Manin haqile ɲankandi ndo ɲiɲen po yonkinto layidu dumantenŋa. Ado fergankon cu. Kiyayini layidu ke tagumancenŋa. Ndo ɲiɲen tege foyonkinten cu naxa. Nuha di remun ciki. Nuha remu beni ga bogu furenŋa fayi kuyi. Sami, Hami, do Yafes. Hami ni Kanana fabayi. Nuha do kuremu sikki yanda ɲiɲen kamma faga. Nuha jonŋa soxono a. A da rese tinge yogo lori. Kota yogo, a da resen xonci mini na mande, magi yiramu ŋa la tili sengure. Hami, kengeni Kanana fabayi, a di faba duro ŋori. A bogu na laxami waxini nda. Sami do Yafes, kunda Nuha yirame yogo wutu na sexi kunkunŋa. Nan palla ndaga kati fabayi. Na yiramen xufeyi. I di yaxon xiti, kudi mexi faba durun binnen ŋori. Bire be Nuha haqilen gari, a da ɲugu tugunne ke gari kebe ɲa, a da mugu. Kenga ɲa, a da langa nanti, har na Kanana heleki. Har na ɲi waxini kuda komo fallankeyi. Ken pallati xadi, tige ŋa lada. Ken ŋa ni tunka dumanten ŋa. Sami Allah. Ya Rabbi, Kanana na ɲa kome yi Sami da. Yelli Allah ga na wose ɲa Yafes da. A nan taxu Sami tilli senŋure. Na Kanana ɲiŋi da kome yi. Tufana ŋamen palle, Nuha di 250 sine bire. Bire be Nuha wuyinge kiɲe 250 sine yi, a fati.